trafod o'r esophagus. So mae buwch wedi bita fe mewn i'r ceg, mewn i'r esophagus, dod lawr i'r stumog. Stumog y buwch, y ruminant, mae gennau 4 chambers. Mae 4 part o'r stumog ei hunan. Nawr, o'r 4 part, mae un part yn mwy o seis na'r 3 part eraill. So part mwyaf mae popeth yn dod mewn i gynta yw'r rumen. Wedyn mae'r bwyd wedyn mewn i chamber sy'n llai o seis na'r reticulum. Y trydydd un wedyn yw'r omesum, a wedyn y pedwarydd yw'r abomesum. Nawr, mae'r abomesum yn eitha tebyg i ystumog o anifeiliaid eraill fel y ci, a'r cath, a humans. A beth maen nhw'n galw hwnna wedyn, yr abomesum yw y true stomach o'r buwch ei hunan. Nawr, yn anifeiliaid sydd dim ond un stumog, maen nhw'n cael ei galw monogastric. Yn anifeiliaid sydd â 4 chamber i'r stumog, neu 4 stumog am bellwaith os penderfynu ble chi'n darllen, maen nhw'n galw hwnna'n ruminants. Nawr, mae yna anifeiliaid eraill sydd â 2 stumog fel parrots a adar eraill, a mae rhai wedyn sydd fel ruminants, ond dim beth yna'n galw true ruminants ble mae 4 chamber, ond mae yna dyn nhw 3 chamber, a mae example o hwnna fel bydd camel. Nawr, os chi'n edrych ar y buwch a ni'n edrych o'r ochr chwith o'r abdomen, so os ni'n agor y buwch ar ochr chwith, part hyn o'r stumog bych chi'n gweld, o tu allan y stumog bych chi'n gweld. A part yna o'r stumog gyd o hwnna yw'r rumen. So mae rumen yw'r chamber mwy o seis o'r stumog ei hunan, a hwnna'r hyn bych chi'n gweld o'r chwith. Os chi'n edrych o'r ochr dde o'r anifal, bych chi'n gweld mwy nag un chamber o'r stumog. A bych chi'n gweld tymed bach o rumen ond dim mor gymaint, bych chi'n gweld yr reticulum, bych chi'n gweld yr abomesum, a bych chi'n gweld yr omesum hefyd. A intestines. So mae tymed bach o intestines yn dangos fan hyn ar y model stan ni. Nawr, os mae'n edrych tu fewn, so os ni'n edrych tu fewn gyntaf mewn i'r rumen ei hunan, a chi'n gallu gweld tymed bach o'r reticulum hefyd, so os ni'n dod i fe ffordd iawn bydd e'n dysgu. So da ni y rumen yn hyn, a mae compartments y rumen hefyd, beth nhw'n galw dorsal a ventral compartments. A wedyn hwn wedyn yw'r part arall o'r stumog y reticulum. Nawr, chi'n gweld y gwaniaeth o'r wal y rumen a'r wal y reticulum. O wal y rumen, mae'n teddau ni fod fel carpet, fel carpet neis meddal, so mae da fe beth nhw'n galw papillau. So os ni'n edrych arno hwn, i dangos beth mae y rumen ei hunan, wal y rumen yn edrych fel, chi'n gweld mae yna finger-like projections yn y galw fe, fel papillau. Mae hwnna rhwng gyd o'r wal y rumen ei hunan. A mae hwnna'n gwaniaeth i beth mae'r reticulum yn edrych fel, achos mae wal y reticulum yn edrych fel honeycomb, really. So, fel neis sgwar pieces, yn neis honeycomb centre. So, mae'n ffordd i gweld y gwaniaeth rhwng y ddau. Nawr, y bwyd sy'n dod mewn y rumen, y lle cynta mae'r bwyd yn dod mewn, mae'n gyd o'r bwyd yn cael ei mixo lan gyda popeth sy'n byw yn y rumen. So, beth sy'n byw yn y rumen? Wel, mae gen i beth maen nhw'n galw microorganisms. Nawr, y microorganisms sy'n yn y rumen, mae da ni mixture o protozoa, mae da ni mixture o bacteria. A mae rhain yn bwysig, achos o heb rhain, bydd y ruminant, bydd y buwch ei hunan ffili torri lawr y bwyd maen nhw'n bita i cael y goodness mas o'r bwyd. So, bwyd maen nhw'n bita. So, beth mae'r buwch yn bita? Mae'n bita gwair. Fel arfer, neu silage, neu gwellt. So mae'n bita hynny, mae'n dod mewn i'r ceg yn chiwa neu, a wneud e mewn i'r math fan, a wedyn mae'n mynd lawr yr esophagus, mewn i'r rumen. So yn y rumen, mae'r bacteria hyn, a mae lot o fluid a acid a stwff fel ni mewn hyn hefyd. So mae'n mixo gyda'r bwyd hyn. Nawr, dyw'r bwyd hyn ddim digon manol fath i mynd o'r chamber hyn mewn i'r reticulum. So beth sy'n digwydd wedyn, yw'r bwyd sy'n mynd nôl lan i'r ceg, so back up, nôl lan i'r ceg, nôl lan i'r esophagus, nôl lan i'r ceg, a mae gyda beth, y proses beth maen nhw'n galw reverse peristalsis. So mae'r esophagus yn pwysio fe lan
yn yr opposite direction i beth dyle fe mynd, a i lawr y stumog. So, yn pwysio fe nôl lan i'r ceg. Yn y ceg wedyn, bydd y buwch yn tiwan eto, a wedyn bydde'n mynd nôl lawr eto mewn i'r stumog. So tro hyn, so yr ail traeth mae'r bwyd yn dod mewn i'r rwmen, bydd y bwyd yn tymed bach mwy moes, tymed bach llai o seis to, a bydd y bacteria wedi mynd mewn mwy i'r bwyd hynny, a wedi dechrau torri fel lawr tymed bach. Nawr, mae'r reverse peristalsis, neu beth maen nhw'n gael chewing the cud, gallu bod 2 neu 3 waith cyn bod y bwyd yn y stumog yn digon fach, digon dense enough i mynd o'r chamber hyn, o'r rwmen mewn i'r reticulum. Nawr, i cael y bwyd mynd nôl lan hefyd, mae'r wal y rwmen a hefyd y reticulum mewn ffordd, mae'r wal y rwmen yn contracto, so mae'n pwysio bethach dy gilydd a mae'n symud i pwysio bethach nôl lan i'r esophagus. Pan mae fe'n digon fanol a wedi cael ei torri lawr yn digon o seis gyda'r bacteria a'r microorganisms, bydd lot o gas yn cael ei wneud hefyd. A mae'r gas ni yn beth maen nhw'n galw volatile fatty acids. Nawr, mae'r gas ni, volatile fatty acids, mae 3 gwaniaeth part o hynny. Mae propionic, butyric a acetic acid. A hynna yw beth sy'n cael ei absorbo, so beth sy'n symud trwy'r wal y rwmen mewn i'r blood vessels, a hwnna mae'r actual anifal yn neud egni wrtho, neud energy wrtho, neud egni wrtho. So, volatile fatty acids yw'r egni mas o'r bwyd mae'r buwch wedi bita. Ond mae cael mwy na hynny mas o'r bwyd. So, mae'r bwyd hyn yn mynd wedyn mewn i'r reticulum, a ambell waith mae rhai o'r bwyd yn mynd mewn i'r reticulum, ond os mae dim digon fanol i fod yna, mae lle bydd yn mynd nôl i'r rwmen hefyd. So maen nhw'n gweithio dy gilydd i wneud siŵr bod y bwyd yn mynd yn manol fath o seis a ni'n cael gyd o'r volatile fatty acids mas o'r bwyd ei hunan. Nawr, mae'r reticulum yn eitha special mewn ffordd, gyda ffordd mae'r wal, achos mae hwn rili yn stopid beth maen nhw'n galw foreign bodies. So mae hwnna'n mynd i stopid rhywbeth dyle ddim fod mewn yn y stumog. Nawr, ambell i waith, buwch fod yn buwch, maen nhw'n bita porfa a walle bod tymed bach o needle neu tymed bach o wyeau neu rhywbeth fel ni mewn yn y porfa ei hunan. So, bydd nhw'n tynnu hwnna mewn i'r ceg, bydd hwnna mewn lawr mewn i'r stumog. Nawr, os mae'n i'r rwmen, bydd e'n sefyll yn y rwmen, ond pan bydd e'n mynd i'r reticulum, ambell waith, achos bod yr hynny comb derys hyn, mae'n gallu trapo rhai o'r needles a'r wires mewn hynny, mewn yn y wal ei hunan. A os mae yna needle neu wire neu rhywbeth fel ni gyda'r buwch, obviously bydd y buwch ddim mor dda a dyle fe fod, a falle bydd hi'n tymor bach off colour yn well sick. Wel, 9 gwaith mas o 10, os mae'r vet yn dod i wneud surgery ar y buwch, achos bod yna wire neu rhywbeth, 9 gwaith mas o 10 bydd y wire mewn yn y chamber hyn o'r stumog. So yna'r chamber bydd y vet yn mewn i ffindo'r wire ei hunan. Tynnu fe allan a bydd yna beth yn iawn. So, mae'r reticulum a'r rwmen yn gweithio dy gilydd a maen nhw'n cael yr bwyd i fod mor fach y gallai fe fod. A pan mae'n eitha liquid rili, wedyn bydd e'n symud o'r reticulum mewn i'r chamber nesaf, yr omesa. Nawr, mae'n rhaid i symud hwn rownd. So, hwn o'r ochr arall, so os ni'n dod i hwnna, fel yna, a tynnu fe ffrydd, ych chi'n gweld rwmen yw hwn to, a hwnna yw'r reticulum yna. Nawr, mae'r grŵp dyn ni'n mynd ar y reticulum, a hynna bydd yn mynd i'r chamber nesaf o'r stumog. So, just cael hwnna'n iawn. Trio cael hwnna'n rhydd. Chamber nesaf o'r stumog hwnna, so mae'n dod o'r reticulum nawr yn mynd mewn i chamber hyn. Chamber hyn yw'r omesum. Nawr, mae'r omesum, y wal o'r omesum yn lots o folds. So, mae'n edrych fel yna cyn bod chi'n golchi fe. So, chi'n gweld mae lot o folds yna o tissue. Ond os chi'n cael ei diolchi, a chi'n cael hwn o'r bwtwr, os chi eisiau. A os mae'n diolchi, mae'n edrych tymach fel ni. So, mae lot o flaps o crôn, really. A reswm yna flaps o chrome yw i wneud beth yn galw surface area o'r chamber hyn yn lot mwy o seis.
So felly mae pethau gallu mwy o torri lawr y bwyd, mae'r anifail wedi bita to yn cael ei digwydd fan hyn. A hefyd, mae lot o dŵr yn cael ei absorbo mas o'r mesem mewn i'r gwad yr anifail hefyd. So mae lot o dŵr yn cael ei reabsorbo mewn i'r system. Hefyd, maen nhw'n reabsorbo gyda dŵr, vitamin B hefyd, mae'n eitha bwysig. Okay? So, mae lot o absorption yn mewn hyn achos y folds a'r surface area mor fawr. A pan mae hynny wedi digwydd, mae'n ei beth sy'n ôl yn symud mewn i'r chamber, pedwarydd chamber fan hyn, a beth yw hwnna yw'r abomesem. A mae'r abomesem yn tebyg i, fel o'n i'n gweud yn gynharach, y stumog o'r ci neu'r cath neu'r person. Okay? So mae yna beth maen nhw'n galw gastric folds yna fe, a gastric pits a bethau fel ni. A mae hwn yn neud yr enzyme acid, hwn yn neud yr acid hydrochloric acid a'r enzyme pepsinogen, neu pepsin pan mae'n actif. A mae hwnna wedyn yn mynd i torri lawr, yn dechrau torri lawr y protein sy'n ôl yn y bwyd yn y stumog. So, pwy bynnag o'r protein sy'n dod fan hyn nawr o'r bwyd mae'r buwch wedi bita i dechrau bydd hwnna'n dechrau torri lawr fan hyn yn rhywbeth mwy manol cyn bod yn mewn i'r peth nesaf wedyn bydd y small intestine. A'r peth cyntaf o'r small intestine bydd beth yn galw duodenum. Okay? So, na beth sy'n digwydd. So, mae hwnna, yr anatomy o hwn a'r physiology. So, beth mae'n neud, beth mae'n jobyn, as well as beth sy'n digwydd, beth sy'n cael ei secreto yn yr un peth a beth sy'n digwydd â'r ci a'r cath.